Повардар уонна кулинардар бүгүн идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтииллэр. Халандаарга маннык бэлиэ күн 2004 сыллаахха кулинардар аан дойдутааҕы ассоциацияларын көҕүлээһининэн тэриллибитэ уонна 70 государствоҕа бэлиэтэнэр. Повар идэтэ былыргы уонна аан дойдуга киэҥник тарҕаммыт үлэ, Саха сиригэр кэлиҥҥи кэмҥэ эдэр дьон асчыт идэтин хото баһылыыр. Андрей Федоров политехническай лицейга иккис сылын үлэлиир, кини оҕолорго астааһын ураты эппиэтинэстээх, ол гынан баран идэбин үлэбин олус сөбүлүүбүн диэн этэр. Сарсыарда, конечно, эрдэттэн хааланнар дии саҥаартан кимиэнэ хайдык үлэтиттэн булаадь. Обычно эрдэ кэлэн, эрдэ кэлэн бүтэрэрбин сөбүлүүбүн, ол иһин эрдэ сылдьабын. Онто оҕо аһылыга витаминнээх уонна не жареный, көҥүллэммэт, онтон качественный буолуохтаах. Оҕолор булла сарсыардааҥы симиэнэ үстэ аһыыр, икки симиэнэ эмиэ үстэ аһыыр. Онно эмиэ арааһынай сууммаларынан ким бесплатник, платники диэн эмиэ тус-туспалар.